Gari ni mung tamo sing omo? Ha? Gari ni mung? Auckland, Auckland. 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak salchani salo kaibrwi thaio thangwi thwiwi thangjak khoroktamrokni maikhlai pandani bagwi tai khoroksa bemar kwlaijakno maya gwnang kha gwnangrok kok bai simi tongyai je mantwi je chuktwi kwbang khe chubai manya phano thwi thangjakrokni nukhungo thangwi chuba laikha. Thangwi chubanairok wngkha Tipra Mothani former president borom gwnang Rajesh Debbarma, Khowai District Working President borom gwnang Trithi Debbarma, Asrambari Block Committee ni Vice President borom gwnang Subal Singh Debbarma, Champawar Regional Committee ni borom gwnang Prosanto Debbarma, Sukram Debbarma, tai Salkabai Champa Twisa bisini Chairman borom gwnang Correction Debbarma teibo kubuni adongsong thangwi manjak laikha. Puilano chini media person chwngno hambai. Chwng tini mo puilano sadai kwlai chini Asrambari Bidhan Sabha Kendro ni bisingo kwlaijak Champa Regional Committee ni bisingo phano Pochim Champasara Village Committee ni bisingo khopjak chini mo 4 nong ward, ward ni chini oro sal kisa swkang chini yong bwrwi Debolokhi bo sori hamya wngwi thwikha. Bini phainai Sukrobaro bini sraddho wngnai. Abono twino chwng tini kisisa Tipra Mothani chwng o Champa Regional Committee ni wngwi chwng oro chubana hin phaikha. Chwng kwbang chubalai manya, tam hinba chwng emon wngkha, ekei dinono tinta sraddho wng thangma bai chwng joto jagani kisa kisa chubalaina nangma bai kwbang chubalai maliya. Haiphano mairung tei twi chwng oro chubakha, bini bwsla Biswajit khoroksano. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini oro phailaijakha, chini oro Regional Committee ni President, chini takhuk Tirthi, chini Block Committee ni Vice President, chini borom gwnang Subal Singh Debbarma no khobwi chwng oro tongbaio, chini o Champa Regional o khopjak chini Tipra Mothani warriors rok. Hwnkhe obono chwng chini yong bwrwini phola bo khakchangma manthung, chwng aswk chubai maliya phano chwng abono bongno koinai, chwng chubai maya, aswk kwbang chubai maya phano borok bwkha ta twithung chwng, mane kha tongwi bo mane yak chukliya hinwi ma tongkha kwrwng tham jagao chwng kwlai laima bai. Hwnkhe amswkno thasiwano hambai. Bongni bagwi nwng bahai khe hambai rwna muchung? Bongno ang jotono hambai rwna muchungo, aswkno ta. Media person no chwng tini 26 Asrambari under ni Pochim Champasora Gausabha ni 2 number ward, ah jaga o chini Loli Debbarma, bo tini tumor, bohogo tumor wngmani darai bo chikitsa khaijak maya wngwi tongo. Hwnkhe chwng tini oro o chwng Tipra Mothani torof theke, chini Champa Regional Committee ni torof theke kisa tei bono gari bhara rok phang thun hinwi chuba phaimani kok tini. Hwnkhe chwng oro o manjak phaikha chini Tipra Mothani no former chini District President chini Rajesh Babu, hwnkhe chini oncholni President borom gwnang Trithi Debbarma, chini oncholni no sodosyo chini Monoranjan Debbarma, chini Prashanto Debbarma, tei chini Sukaram Debbarma, tei gilama chini oro o phaijak baijak tini. Chwng bono chuba lainani hinwi gilama warrior rok phaijak. Chwng atwi khe kisa kisa chubai ma tongkha, tamo hinkhe chwng tini bono bade bo bujon ni bagwi chwng tinta jaga o chubana nangwi tongo. Aboni darai chwng kisa kisa khe ma chuba laikha. Hwnkhe jotono chwng kisa chubama bisingtwi phano chwngno kom rikha, bisi rikha ta hinlai thun, chwng jotono kisa kisa khai chubalai ma tongo. Hingkhe chwng o kisa chubama bisingtwi phano tini kisa phano hamari manthun, chwng abono koi borokno Probhuni thani koi. Kuchuk hachukrok, hatairok. Samung khlaiwi tongo, khnani bagwi. Puila hambai chini media person songno, tamni hwnmale, norok chwngno salbrum brum chwng abo sa chwngno logi ri tongwi norok chubai tongma bagwi, chwng tini, chini o Tripura hasteo je chini chukya jagaro chwng chubai tongmani nok bisingtwi chwngno chini public eba Tiprasarok nugwi tongo. Chwng o phunukmani chwng chini nijini bumung borong kuchuk kanani eba chwng niji tonna bagwi ya, chwng karima hwnkhe kai kaisa tei kaisa chwng nugwi swrwngtwi hinwi chwng rima se. Obono chini main uddesho, chwng obo haino kaisa tei kaisa nugwi kaham chubamani eba kaham samung khaimani chwng nukthung hinwi swrwngwi buino teibo chubana bagwi se chwng obo chubalai tongo. Tei kaisa hwnkhe chwng tini phungni simi chwng chubalai tongo. 13 din simi chwng tinta jaga chubalaikha, tei kaisa hwnkhe tumor wngjak. Arobo chwng rang puisa kisa misa chubalaikha. Chwng baksa jaga twi mairum abo hai khe chubao, baksa jaga mairum simi rwo. Onek somoi kom bisi wnglaio, abo hai khe chwng riwi tongo, chwng khale tongo, teibo chwng kwbang khai rinani hai phano chwngbo chukya ba, chwng je manri chwng chubalai tongo. Aboni bagwi baksa baksa chwng kom mano, chwng bisi mano hwnwi ta khato ta koithung, tei kaisa hwnkhe chwng jekheno khobor mano, chwng je mansak chwng rinani chesta khai tongo. Abono ang sana muchungo nok bisingtwi je chubachu manna muchungnai eba chukya wng tongnai, chwng bai jogajog khaithu, chwng je mansak tongkhe ba chwng rinai, 1 taka phano 2 taka motho chwng je mansak rinai hinwi chwng chesta khlailai, chwng noholai rilai tongo takhuk jora abo hai kheno, chwng puila NGO Tipra Motha khaiphuru hoite chwng takhuk jora chwng abo hai kheno chwng chubalai tongo. Obono ang sana muchungma hwnkhe chwng tini obo phaima hwnkhe Asrambari constituency ni bising khopjak Champa regional bai twijlwi chwng chubachu khai tongo. Obo hwnkhe chini Purbo Champasora eba East Champasora bisini Ujan Moidan kami, 3 number ward, oro chini ani gana nukha norok, chini takhuk Manik Debbarma bini bwsajwk sikli, 11 eba 12 bosor wngkhana, bo thanai kisu din thwi thangkha. Aboni bagwi chwng bono khairokma hamjakma bisingtwi chwng tini kihisa borokno mairum simi phano chwng rinai hinwi oro phailaijak. Abono ang nokni bisingtwi chwng sana muchungma wngo. Oro phai manjak phaikha chini former district president, chini borom gwnang Rajesh, bo manjakkha. Tei tongo Asrambari block committee ni vice president, chini borom gwnang Subol Singh tongo. Tei chini regional committee ni chini borom gwnang Da Prosanto wngthu, chini Sukuram Song. Tei o Purbo Champasora bisini chairman chini borom gwnang Kara Song tongo. Tei chini Oren Song, kwbangma tongo, ang joto bumung saglak. Abo chwng pal baksa khai chwng tini, tamo hwnai kosto wng phano nijini borok bagwi chwng chubama bisingtwi chwng o kostono chwng kosto hinya, chwng tongthokmani phaio, chwng dukhuni bisingtwi phano chini saka chwng tongthok phaio, khoksa khonwi chwng rang eba mairum chwng chubaimani bagwi. Hambai. Takhuk nwng chubanairokno tam sanai, tam sanai? Ang khe belai belai no hamjakha. Tei borok je tongnairokno bo. Bahai wngjak nwng kisa? Chukya chukma ba kaham wngjago. Ani kisa kom jaga mankha khe kisa thelajakma hinwi chaljakmani kok. Mo thaini jagani kamini bumung khe? Ujan Moidan. Abo siri tola khlai khe. kisa chubana norok. Puilano chini media songno belai kheno hambai yapharo. Borok tini chwng bai phungni simi chwng omo bai kwrwng bwrwi thaio phai sokpaijak. Chwng puila ayango chini Pochim Champasorani Bandari kami. Aboni yagulo chwng Porsuram, aboni yagulo Ujan Moidan Siri kamio thangmani yagulo tabuk haino hai o Purbo Champasorani 5 number ward o khobjak Pati Moidan kamio chwng oro chini bukhuk Rinabala thwimani oro chwng kisisa chubalaina hinwi chwng Champa Regional Committee Tipra Motha ni wngwi phailaijak. Hwnkhe chwng tini belai kheno tam hinani yak kuar bai chubai malai liya, tamni hinba chwng abo belai khai uanama singcha bo wngkha. Kwtha tam je 13 din klainai rok chubamani ekei dino borokni Sukrobaro mang bongni wngko. Mane ekei dino klai laikha 13 din. Hwnkhe chwng aro kisa aro kisa chubaima, chubana nangma bai kwrwngsa o chwng kwbang chubalai maliya. Jaga o chwng mairung twi rok chubalaikha, jaga jaga mairung rikha. Oro khai chwng mairung tei o mairang glass rok chwng kisa chubalaikha. Hwnkhe abono chwng teibo kwbang chubanani kha tongwi bo chwng tini kwbangma jaga chubana nangma bai chwng chubalai maliya. Haiphano omo kisa chubamung wngano hinwi chwng kha kao. Hwnkhe chwng bishesh babe o nukhungo belai kheno uanama singcha ba belai saswng swswk khub kosto khai tongmani yagulo bo tini thwijakha, bwsai bo ayango Hyderabad o se tongmani, nogo kwrwini jorao khulum kwsa bo wngya, hothat sa thwikha hinwi khwnao. Haini bagwi chwng bo khwnamani logi logi no chwng je mantwi chwng Tipra Motha chwng agini simi no chubalai phaio kisa misa joto jaga no. Abo hai kheno chwng khwnamani logi logi no chini oroni local, chini oro tongo chini local committee eba chini regional committee ni president, chini takhuk Trithit, chini block committee Asrambari ni vice president gwnang Subul Singh Debbarma, chini oro takhuk Oren song tongo, chini chairman Karesh song no khobwi chini Sukuram song rok chwng oro tongbaio chini warriors rok Tipra Mothani. Hwnkhe chwng obono koinai, tam hinai chwng Kaitorni thani surinai, bini phola khakchangma manthung tei bwskango borokni nukhungo hamari bai khai bongno chubathung hinwi abono hambai aswkno. Omo hwnkhe Bati Moidan.